Lakliba November amadagi Meitei Langol na Konba Mapham Singda Mayai Kaba nisha Chaba Amadi Yonbada Athingba Thamle haina Meitei Langol Welfare Preservation and Protection Committee ke Advisor Yumnam Nimolchand na phongdorakli Langol Chingkhongda tariba Laikai Singge Apunba Club Amadi Mairapai Lok Mapan gi Mihut Sing Amadi Meitei Langol Welfare Preservation and Protection Committee gi members Singna Singda ngasi Langol Type 3 da pangthukipa paugi mifamda wafam sing ase phongdoklehna wai Nimolchand hai Langol gi chingsang ngasi lamdam asigi miyam maru oina Greater Imphal gi miyamna taraina lobugum uri hairiba chingsang asina Greater Imphal dagi Lakliba carbon pollution sing chupsinduna asengba nungshit panghalibani hairiba mafam asida handak khanghodana ahenba nisha kaya yamna laina phanglaktuna mafam asida miyoi kaya manglakpagi machak ama oirakpada natana pamdaba thongdok kaya thoglakatra haibagi chingnaba lei masi pumnamak asigi yenglaga Langolgi akoibada leiriba club mapan amadi Mairapai Lop Singga loinaduna committee asina nisha thingbagi khongthang ase lokalapane khongjang ase ngasi lauthokliba asina tha asigi kuntra paubada hana yolamba natraga charamba leirabasu semdoknaba matam ama pibane Lakliba November amadagi hauraga committee asina lamdam asigi tongan ba Lop Singga khutsamnaduna nisha thingbagi khongjang ase akan mamongda changsingane masida lamdam asida leiriba miyamna su mapung pana sawet piyu haina mahakna makhataki Meitei Langol area apoi 91 jina Konba Mapham sida apoi gi protection committee ne aduga apoi gi Mairapai Lop Sing apoi kai sunjariba apoi gi imavel mayam gi support adagi atei club apoi tinbiro mayam club amadi atei organization singi galona kusamnana mafam masida sida nisha Mayai Kaba nisha yonba amadi sizinabase tingba hawragani Alamasi apoi matam pijari andaki laiba November ki tarik ama 1st November se masidagi apoi yam kanna masi enforce tawna 91 Meitei Langol na poli mapham sing sidai sida apoi organization punamaka kusamnaraga apoi yam kanna athingba ama tawrakani masigi athingba se thugai biganu masi thugai ragadi amukka hena mapham masigi leiriba chinglemba amadi environment da akaiba lakpa yai haidana akoina 1st November di akoi nisha chaba amadi Mayai Kaba nisha yonbase yam akan momong akoi thingagani haidana miyam da ngasi paujin pijabani